Lethu Mtuyedwa, outgoing general chairperson we-college. Silapha singabafundi namhlanje sizogwayimba sigwayimbela amalungelo wethu. Sinengxaki ka-NSFAS inyanga yesine lena u-NSFAS wethu engaphumi. Sine cases eziyi-16 zabantwana abaphakwe ezwelitsha abanye bagxothwe ngomastandi asikwazi ubanyakathisa res ngenxa ye-regulations ze-COVID. Sinengxaki ye-placement test, i-engineering ayihoywanga apha esikolweni. Uthi xa uphume ku-level 4 awukwazi uqhubekeka uye kwesinye isikolo because kuthiwa siza ne-strike sasezwelitsha so-influence leyo college sabe sisiya kuyo. Sikudala ke sicela kwi-management, sicela nakubhuti Manamelo wayefikela ukuba sicela basiprosidele sibe no-N4 to N6 so that sikwazi uqhubekeka siphume apha ezwelitsha sithi level 4 to N6. Ayenzeki ke loo nto leyo and ii-grievances esinazo ziza kusukela ngo-2018, 2019, 2020 zaphumela kuthi 2021. Sine-challenges ezininzi apha ne-infrastructure yethu. Indawo esihlala kuyo ayikho kwilungelo loba lingahlala abantu, imbi kakhulu. Siphinde apha sibe ne-support staff sethu. Apha esikolweni sine-interns ezifikayo zifike ziseve loo intern zibe zisebenzela zisincedisa singabafundi but xa kuphele i-contract yazo azirenyuwishelwa kuphinde kufakwa abanye abantu. Laa nto iyasibulala ke ngokumsasazi ngoba kaloku bekumele uba umntu xa ebona uba uyaseva i-students uyayiseva nekholeji arenyushele i-contract. Akuhoyalakalanga noba udutyulwe ngaloo rubber bullet, sometimes ayibi yi-rubber bullet iba ngumpumpu. Okokuqala apha sine-student ezine-chronic sigibiselwa nge-tear gas senziwa yonke nje into engekho semthethweni. Andiyazi noba kuyingxaki na ukulwela ilungelo lethu thina bantwana bamnyama ngoba ndiqinisekile kwezinye izitudent ayenziwa le nto yenziwayo, kwezinye ii-universities ayenziwa. Thina siyi-TVET kuthiwa i-TVET must rise but asirise. Sinezitudent ezaziphume eLovedale kwiminyaka eminintsi edlulileyo but azikaphangela zipleyiswa. Sinelo lungelo libuhlungu linjalo, siyacela nakhona sicela uncedakala ibuhlungu into esikuyo. Enkosi msasazi. Ukanti njengokube sitsho kumfundi esithi izikhalazo zabo kukushokoxeka kwemfundo nokushokoxeka kootishala nokushokoxeka kungabhatala kwabo imali, yiloo nto ke namhlanje bezile bazokhalaza. Ukanti ke kuyabonakala uba akukabikho zimpendulo zivelayo, yiloo nto ke bethatha olugwayimbo namhlanje okokuba bafuna impendulo kurhulumente. NdinguAnathi Khave kwiindaba zeZwelitsha Online TV, ndikuZwelitsha eQonce.